Oke guys, jangan lupa kalian subscribe dulu channel ini guys, jangan lupa hidupkan loncengnya, dan jangan lupa kalian like video ini jika kalian suka, dan share ke teman-teman kalian, ke WA keluarga dan sebagainya. Oke guys, terima kasih. Muska, Mickey, Muska. Oke guys, kembali lagi bersama saya di channel Try Kami. Oke, jadi di video kali ini gue akan membuat tutorial bagaimana cara mengganti suara kita ke cewek atau ke binatang ya guys. Caranya sangat mudah, tapi sebelum masuk ke tutorialnya, maka baiknya kalian subscribe channel ini dulu guys, karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa kalian like video ini, dan jangan lupa kalian share ya guys. Oke, langsung saja kita ke videonya. Yang pertama, kalian masuk ke browser. Pastikan kalian mempunyai jaringan internet. Ya iyalah, masa nggak punya, nggak bisa ya guys. Oke, langsung saja kita ketikkan voice changer. Bentar guys, kita tambahin download ini. Nah, ini dia guys. Setelah itu kalian tinggal pencet download. Bentar guys, sinyalnya aja. Nah, ini dia, kalian tinggal simpan berkas. Saya sudah mendownloadnya, jadi gak bakal mendownloadnya lagi ya guys. Oke, kita lanjut ke langkah berikutnya. Kalian tinggal install. Cara instalisasinya sangat gampang ya guys, cuma kalian ekstrak. Setelah itu nggak usah diekstrak sih kayaknya. Setelah itu kalian tinggal install. Setelah itu kalian buka voice changernya, open. Apa ini guys? No. Open. Nah, kita ke set voice changer. Nah, kalian tinggal milih guys, kalian mau menjadi suara apa? Suara bayi, suara perempuan, suara orang tua. Coba saya menggunakan suara bayi. iya guys. Ini bentar guys. Ya, ini suara biasa saya. Ini menggunakan voice changer. Nah, caranya kalian agar bisa mendengarkan bentar ini. Halo. Nah, ini dia guys. Ini menggunakan suara bayi. Oke, kita coba yang lainnya. Coba yang ini. Lokal juga. Tes. Ini dia. Halo. Tes. Oke, ini dia guys. Sangat gampang kan guys. Oke guys, mungkin cukup sekian di video kita kali ini. Bentar guys, belum selesai. Caranya agar kalian suaranya seperti biasa lagi, tinggal clear Efek. Setelah itu kalian di ini turn off. Oke guys, ini sudah seperti biasa guys suara saya. Kalau mau seperti tadi lagi tinggal pencet. Setelah itu kalian Oke guys, mungkin cukup sekian di video kita kali ini. Jangan lupa tinggalkan like, komen, dan subscribe. Oke guys, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye guys.